Anita urya mugabo wiwe azana umugabo amwinjiza mu nzu, baza gusambanira. Mana yacu, nukuri kose urumva ingene yankengereye, yangaye kagaye umwana wanje. Papa, jewe Anita, umugabo wa papa, jewe umugabo wa Anita yambabaje, kuko sinari nzi yuko yoshobora gukora ikintu nka kirya, kandi ari umugabo yiyubaha w'icubahiro kurya. Arambabaje nyabura, jewe numva no mu mutwe biciye vyanka, ndumva umenga singira umuntu. Erega aradukoreye ibara, aratumaramaje kuzana umugore ushira ry'umukecuru akamushyira mu nzu y'umwana wanje, umukobwa wanje Anita agaharikwa. Oh, kandi agaharikwa mu buryo butabaho, butumvikana. Ubu rero Anita ari muhira? Oya, birambabaje, birambabaje. Anita ari muhira. Namubwiye ati ngo wicare, kuko papa yaraturondereye, uko biri kose nacyo zobura muhira. Naze muga ntaco azobura, ariko birababaje cane, birambabaje, birambabaje. Nta kundi. Kandi uno munsi sintaha muri je, sintaha uno munsi, ndaharimo. Kurara nta kundi. Hama Je nzosubira ndumva muhira ejo. Ndumva vyase, kandi kubw'ivyo je ngira nkija kuryama kuko numva mbabaye. Hama wari Ndumva no kurya ntarya, ndumva nta appétit iciye igenda, ntarya, numva ashaka. Nta kundi, ndumva ata appétit ngira, ndumva ata byo kurya nshaka. Okay. Muhira urabona ujya muryango wa bleu n'amadirisha ya bleu. Umuryango wa kabiri cyangwa umuryango wa mbere? Uwa mbere hagenewe. Ah, okay. Murakoze cyane. Ntabwo ejo niba nzoba. Niho nzoba ndi masaha ya saa 3. Saa 2. Kasha dasori kweli je asha nari. Baze urakomeye kubera ko ufise urutwe runini mbwa tuyumviye. Ndakomeye bari nawe nkuno. Mu muryango wawe. Nari nacerewe bikabasekura basamye. Banza wicare ngaha kwanza uryoherwa nawe n'umwuga. Nawe nguma je kandi mugaje nawe nkuno urako nababaye nkuna ari kumbwira basi na pardon na sorry kweli. Ahubwo mbwira ati sorry kubona wanyugaranye ukagenda nyugaranye. Basi narufungurutse. Nawe rutowe ucana ngaha kwanza tubanza. Reka ndahatswe we nawe. Nakoreye ikosa mugasukaza kweli. Mani yakibongerereza ibibazo umuntu aba asanzwe yigira. Ndabizi nagutebeje muga nyene. Agira kwanza ni wugurura. Ntaco. None None iyo ntiwigira neza, turi mu rusengero cyane. Nawe no munsi wazindutse ukaze. None so kugira ndagutelefone ndakubure, kugira ndakwandikire message yanke gushika we bibaye. Nayo ndi mu bintu byinshi nukuri kandi ndazi. Nawe bari muri zanda. Wowe bita reka kuzana ibintu nk'ivyo mana yanjye. Je nta ndaya nopfa ngiyemo ngano. Okay, sorry. Vyagenze gute none grand frère? Mpuye n'uwo mukobwa. Muko ehe. Arampagarika ambwira ngo ndashaka ko tuvugana. Ndabwira ati sawa, nta kibazo. Bazi icyabana. Yego. Acambwira ngo uri mwiza. Ariko inkuru iratangura iraryoha. Kwanza banza uringe gato yasa gute? Ushaka kumenya ngene yasa? Nkaho nca numva ngira ngo ye. Hanyuma bigufashe iki? Umudema ninza mpagarika no igano bangaga. Umviriza kwanza ndakubwira inkuru yanjye, hanyuma ihere. Ibyo by'ubwiza aza kubirondera mu nyuma. Arambwira ati nashaka ko tuvugana, ngo uri mwiza, ngo by'ukuri ngo nagukunze, ngo ndashaka ko nawe dukundana. Yagize iki? None kuryoherwa kugutamba n'ingoma ntiziravuga, ugomba utangure uzitamba. Je ndakunda abademu no kuri rero kandi ico ndakikwemereye. Basi ndamubwira ati kubera iki duhuye ubwa mbere ukaca umbwira ko nkunda? Ati ibyo bintu numva bidakunda. Uramwankira? None ari kumwemerera gute? Wowe woreshwa n'umukobwa ukamwemerera? Aho ngira yari mubi vraiment, avugisha ukuri, reka kubesha abantu. Yasa gute? Jewe ngene uharura ubwiza ntacyo nzi, ariko ndazi ko ubwiza bw'umuntu buba ku mutima. Uramuzi none? Wari umaze kumubona? Namubonye hehe? Ntawe nzi. Uzomunyereka umunsi umwe. Umviriza, ndakubwiye, ndacyabiguha. Arambwira ati: "By'ukuri jewe ndashaka ko twokundana kandi nzogukorera icyo ushaka cyose." Je ndamubwira ati: "Ibyo uri kuvuga ngo nkora icyo ushaka cyose, na mama yambyaye ntiyigeze ankorera ibyo nshaka byose. Ubu gute wowe uvuga ko wonkora ibyo ushaka byose? Ahubwo uri umubeshi." Aca ambwira ngo: "Basi," ngo "nyemerera ngo uzoze kundamura." Ati: "Muhiri wawe sinoza." Ngo basi, ngo mbwira ngo aho uba, ngo basi ngo nzoze kuramutsa. Hama amaze kumbwira ngo azoze kundamutsa, nca ndamubwira ati ntihajya, nca ndahamwereka ko twahuriye ngaho. Ahajya nyene? Eh, nca ndahamwereka. Aca ambwira ngo, aca ambaza ngo sangapi? Nca ndabwira ati uzoze ejo saa 5. Niho nzoba ndi. Ah brother, oya vraiment, umukobwa yagukunze ni ukuri kw'Imana nawe uramwigana, uramukunda nawe rero. Atagaze. Urabona Soweto? Oya basi, uzogume je umpasira basi, jewe jere nkwereke nkore umuti. Gusa ukuntu nabonye asa, Indya zibona abana. Mbeza ukuntu nabonye asa, sinibaza ko bari muri level yanjye. Ahubwo rero burya Imana yari kwibutse chance kwanza. Abaye ntazi amachance kwanza. Chance basi tushe. Wenda zikunze gutamba ingoma zitaravuga, we bandanye utambe. Erega Imana yakwibutse nuko nyene ntiwumva yakubwiye ati afise vyose. Soweto, ndamurindire ku munsi Awe w'ejo. Hirya y'ejo uba muri emwe White House, Maison Blanche z'abazungu. Kwanza umugabo yiyumvira aryamye, ndaza kuvyiyumvira. Oh, ibyo si ibintu byo kwiyumvira, genda wowe uvyeme. Yo yagucitse. Ah, noneho nizeye ko azogaruka noneho ejo. Okay, reka ninjire mu Rero vraiment je ndizeye ejo. Nukuri genda kubwira ukuri ntuzumara amata. Owanze. Yego. Ikintu kingarukanye ngaha kweri. Nanjye iminsi yose Mbona nzasanga we nawe uri muhira. Aho. Biryohera gute tubonana? Twiyagira, tukisanzurura, tukaryoherana, turayaga. Eba, rero cyakindanye kweri ashi kuri mutama aha. Ndatiya nkumva n'umushatsi umengo urahagaze, umva ni kuvuga umukobwa waranduhije, aranduhije, Mana, aranduhije. Mana, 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 aranduhije. Andiraho numva nigusinze. Mugabo ibyo mbwiye jewe umenga hari ibindi numvise aho bimbwiye gutyo. Bivuga gute? Kandi umukobwa wanjye burya ubwo ndamuzi ko ari umuntu w'indero hari. Ndakuhereye umukobwa wanjye. Sawa. Narumvise yuko yagufatanye n'uwundi mugore mu nzu kandi wazanye. Mama we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Rega ntuvyanye. Papa, ibyo nta byigeze bihaba, urazi ndakubaha. Ubwo ni ububesi bwa musaza we, kuko beau-frère wanjye amaze kugira ane nibo baremeye, urumva ntandafite umva ko Umuhungu wanje ntabiyisha, jewe ndazi ko ari iby'ukuri kandi yarabivuze nyine yabivuze. Papa, ibintu bankoreye, ibintu bankoreye musi gisina gisa ni ukuri naratevye, ndavuga ati ibi bintu ni biki? Ha, nangwa kuri we nanjye agashwi umenga nikoya kuko ntibari kugira kuvuga ibintu batataho babikuye. Kugira ngo ndinde nitora nze kukuraba nuko nzi wewe ari wo wamushira ibintu ku murongo. Ubundi bwo nari namaze kubona ko iba urugo rusambutse. Aha rero ngiye kugusaba basi Mana umuhanure agire basi. Mana, Mana, Mana we, sinumva n'ukuntu nabisigura mutaha. Nawe rero uko ari ibyo rero, genda hariya kwa musaza we ntihari. Uza muguha umujane. Ndahashika gute? None ga yemwe urahashika nyine, erega nta kundi. None ko jewe ubu atakindi kintu mfise nokora, we rero je nta kintu nokubwira. Genda kwa musaza we muramwawe, hanyuma rero ibyo bintu mubivugane, wimusigurire, hanyuma heza guheza umukenyezi wawe. Nayo jewe ntari ijambo rya nyuma mfise nibyo nyine. Papa, reka nkore ivyo umbwiye, reka nkore ivyo umbwiye. Nuko. Uko reka mangambuka ibimbariye, reka ngende ndabe ukuntu bikurikirana, hama ibisigara ndakubwira kuri telefone. Nivyo. Ego, reka ndabikora uko, hama musigare amahoro. Ugiye? Nambwiye ajya hirya, ndaje. Gusa. Guca ngume niboheye ngaha, sinzi no kuramutsa abagenzi. Ariko nawe sida ndende. Ndaje. Uno munsi wihenda utebeyo. Hodi. Gofri. Salama. Meze neza. Ni sawa. Y'imisi. Y'imisi. Fresh. Byagucanye. Eh? Byagucanye nibyo birimo. Jandagweko. Ndabiri. Ndabiri kuba n'abakobwa ni hatari. Jandagweko. N'amayo oya oya. Ewe. Ahubwo benza nyishimye. Ari he? Ari he? Musaba. Ewe. Ari he ndamuronka gute? Mushikanje yasohotse. Yasohokanye nandega. Eh. Eh. Wewe uri wibaze ngo ni umugabo wenyine. Wewe wapfuye kumwirukana mu nzu iwawe. Nawe hari abatipe bari bamurerekesheje ijisho. Kandi uriko uramena. Baca baramwataka. Uriko uramena amatwi bro. Uwo mushikanje asigaye yatakana n'abandi bagabo. Ah, urumva rero mwamugize ntugiye urumva ni umuntu adandazwa. Adandazwa. Umva ari kw'isoko. Nawe bofre wewe wari bwave kw'isoko. Ehe muhamagare aje tuvugane. Sihari. Nuko nyene rero kandi rero kundeza urwamo ndiko ndarya. Ivyo uriko uravuga nivyo. Nenda muronka gute basi mu na telefone najanye kandi. Mbere muga mundondere byihuse kubera ndamukunda. Wanguriye amayinite yanga? Mayite ndaguha amafaranga. Umviriza. Mushikanje wamusohoye nk'imbwa mu nzu iwawe sibyo? Ubu rero harageze yaho ubonye yuko afise agaciro. Kubiki kandi uriko urankira ahubwo uri umusazi ntuko. Je ndi umusazi? Nukomeye wewe. Mugabo. Aho nsanze muhira. Maze kubona ari umuntu w'umugabo arira kumbabura wewe ahubwo uri n'ikirungo. Nibyo wasomye. Ahubwo mundondere kwanza tuvugane nyaru. Muzehe yambwiye ati umunsi wamusanze ngaha ari hari papa azoguhomora. Aho mora ndi Wewe. aho mora je. Abakabo. Ahubwo mwe ntimuwonje ahubwo mwese mwari mubereye inkoni. Murashobora kwakira umuntu ntimwana baje n'ibyo ari byo n'ibyamushikanye ngaha ntabyo mwa ahubwo mwe ntimunakomeye kwanza. Mvuze ati rimwe kabiri gatatu bofre narakubaha kera mugabo uno munsi sohoka urupangu. Ndagukinyura akana gato. Iki je ndakana jewe. Urakana gato ahubwo mumpamagare gusa mumpamagare Iki reka kunkubita n'ibiki. Ah, kuri bro. Twubahane ndakubwira twubahane n'ibiki. Rimwe kabiri gatatu sohoka urupangu. N'ibiki rero sohoka rero. Sohoka unywande sohoka. Ndakubaze kubera ari waje. Sohoka n'ibiki. Sohoka usaturane. Ukuntu yo. Garuka. Garuka menda kudoda kimamiro. Bofra gipande. Kirofa. Kuri mushikanje never. Grand frère kushikiye ngaho dushikire mu nzu. Aramama ni ibibazo gusa. Sa? Ibibazo gusa. Ibibazo by'ibi. Ubwa icyo ngaha ntanibuka madamu wanje. Uca wibuka? Ntanibuka madamu wanje. Mbarira. Yagize ikibazo? Eh? Uretse kugira ikibazo wa muhungu we no kuvuga iyo nsi ngaha iyi modoka inyibutsa byinshi wa muhungu we. Kode habaye iki kugira umwirukane? Please ndagusabye. Habaye iki kugira umwirukane? Reka mwana mdogo ni hatari yafatanye umudemo mu nzu urumva. Yagufatanye? Yafatanye umudemo mu nzu urumva bicaye birebire rwose nawe urazi ko abadamu batihangana ni hatari wa muhungu. Ni hatari urumva none hano mba ni mu mutwe sindanabyumva neza kwanza. Claude urarengeye ibintu nk'ibyo Claude. Kweko ushobora gukora amakosa nkayo Claude. Bwana mdogo byarashitse. Yarashe, ariko Imana yomba. Bashobora gufata vraiment igitanda umugore arara, inzu umugore abamwo, ukayizanamo undi mukobwa, Claude. Uzobibona acyari muto, uzobibona acyari muto. Oya, vraiment Claude, umuntu niwe yihereza agaciro. Utihaye agaciro, nta muntu umwe azoguhereza agaciro, Claude. Uko si ugusuzugura umugore wawe? Sasa petit frère, unaona nifanyeje? Nisaidie, nisaidie, nifanyeje? Claude, nta kindi kintu nogufasha atari kukubwira ko uja kuraba ingene wogara umugore wawe. Claude, none nk'ubu umuryango wovyumva ko wakoze ikosa nk'iri? Uriyumvira ko na ryari mushwanye n'umugore, umuryango uzokwa mubona ko ari uri mu makosa iminsi yose. Petit frère, na mimi nafikiri roho ikaniuma sana sana. Claude, urambabaje cyane. Kora ibishoboka byose uje gucyura umugore wawe. Frère, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nisaidie, niongeze mipango rafiki yangu. Kora ibishoboka byose uze gucyura umugore. Vraiment nze numve ko wacyura umugore kandi asubiye mu rugo. Urambabaje cyane, Claude. Mwe namwe muri radiyo ukamenga nta mutima ni sawa. Amahoro. Umeze neza? Ni sawa, mugenzwa n'amake. Abandi niho bari? Nari numbona. Okay, hama nari mfise ubutumwa canke se icari kinzanye, ariko icari kinzanye kirahambaye cane, nibaza ko tutokiyagira hanze. Aha rero wabonye yuko ari kwa mwihe uje gusubira kwinjira muri ino nzu. Ako mwinjiye muri ino nzu ni karya nyene, ntabwo ushobora kugira uko ushobora kwinjira mu nzu. Ahubwo kimwe wombwira ikikugenza, hanyuma ugasubira inyuma ukagenda. Mbo je nibaza ko ico bagikuru si uko twoshirisha ava imbere, ariko ico bagikuru ni uko wofata umwanya ukabanza ugahereza agaciro ikinzanye, kuko nimba hahora hagera ngaha hakaba ibintu vy'induru, nibaza ko ari irya mbere mu mbonye, kandi impamvu ari je nishikiye itandukanye n'izindi nshuro zose hahora haza uwundi muntu. Ndabasabe rero, burya ishavu ry'umuvyeyi ririrwa ariko ntirirara. Burya umuvyeyi arashobora gucira inkoni umwana ariko akamukubita ngufi, arashobora kumucira inkoni ndende ariko birangira amukubise. Nakubariye ngo muri ino nzu urayibona ako mwayinjiyemo ni karya nyene, ntiwinjira ngaha. Anita, ingo kungaya kunsuzugura mwene wanyu nyuriza mushikanje. Ibi bintu ntibibaho. Ngoye beau-frère wawe araje. Unamugenzwa n'amata. Nakubwira ibyo akeneye. Ehe. Mushikanje, sindakubesha, abantu n'abakwe b'abakukwe ni n'abakwe b'abakukwe. Mbiriza mugabo, iyo mwene wanyu yongera kugaruka muri runo rugo, byari yatwe kunkubita akantuze agasonga bwa uno munsi, nanje namukubitisha umudahara. Ndaguhaye iminota 5 yonyene, ngarutse nsanga mutaraheza ibiganiro, mpita ntore zino ntebe ndazisubiza indani, aregwe nawe usohoka mu rupangu. Mbara n'ingoga atarinda gutwara. Meze neza rero. Ndashima. Yego, hama imbere yuko dushobora gutangura kuyaga, mbanze ndagusabe ubanze wihangane ubwa mbere na mbere ku byabaye, kuko narumvise ko ibyabaye atari byiza. Kandi ni nacyo gituma jewe ari je nshimye kwiyizira. Uyu munsi ikinzanye, umuryango urababajwe cyane n'umubano wawe mubi uri hagati yawe n'umugabo wawe. Ariko icyo nagomba kugusaba cya mbere ngiki: turengere ibibazo mufitaniye n'umugabo wawe, ariko dushire imbere ineza y'ibibondo byanyu, kuko uyu munsi kuba ejo canke hirya y'ejo muguma mushwana, haba ni ukuvuga haba ukutumvikana hagati yawe n'umugabo wawe, ni ingaruka mbi ishobora kandi kuzogaruka no ku bana banyu. Ivyo ndabyumva. Rero nk'umuryango twaramwicaritse, turamuhanura, turanamuhana, aranatwemerera yuko ibyo yakoze, imyifato mibi iteye isoni nk'ijya, atazokwigira asubira kandi kugirane kuyikora. Bose agombye kubwira ko yangeso yo gufata abakobwa binjiza mu nzu, mu cyumba, kwera indarako ashabye umuhungu wa Nyaragaya na Prema. Ubu nyene yarabihevye. Ndagusabye umpereze amahirwe y'ukwemera ibyo ndiko ndakubwira, kuko nibaze ko ibintu byanyu kuva bitangura niho nkibishiramo ukuboko jewe. Wanje, nakubwiye ko ujya beau-frère wanje, sinokubwira. Noneho ubu yahumaganye papa, yahumaganye no musi ibintu yankoreye rero no musi finale mwanya uvuga ati: "Reka nanjye ngende kuraba mutamu." Je rero ibintu byawe urabona ntukundambira gusa, murindambira muri cyo nakubwira coco. Jewe ngiye gutuma ko umuhungu wawe. Icyo mbona rero, ngomba gutuma ko umuhungu wanje, hanyuma aze ngaha, tuheze tubivugane. Ego papa. Nawe ushobora kuba ariho uzoba uri, sindabizi. Byiza cyane, mbere kwanza nanjye. Ashi, mana. Hanyuma yo kugira ngo ukuri kuja habona, tugume muri vya bintu ngo we byagenze gutya, byagenze gutya. Atari kweri, icyo uvuga nico, icyo uvuga ndacumva, ahubwo nuko umutumako. Ego, injira. Mzee. Sawa. Ntiwavutse mu mapfa, wavutse mu Karibu. Hari ibyo kurya bibi. Mzee, n'amahoro? Yego, usanzwe ariko turanakuvuga. Bariko muramvuga? Ariko turanakuvuga, ikibazo cy'uyu ngo ntiukizi. Ariko namubwira rero ni ukuzogutuma ko ukaza hama ikibazo kikavugirwa ahabona. Byakubwiye ko bimeze? Bimbwiye ikinyoma kikakubitirwa hashasha, kuko ngo wewe warasa yuko gacura umukenyezi. Papa, ndagarutse, tuvugane, ndaje. Mbe mama yari ndani? Eh, ni ya. Ndaje. Ubu rero ubu ubona rero ubu ni ngare yawa kayawa wafise amanyama. Turamwumviriza. Arakazi mama, oya gusa mfashe, mfasha kweli, mfashe. Turamwumviriza. Mfasha kweli, mfashe ama mutamba. Eko. Arakazi cyane, umumfashe. Bofu, karibu tena. Hama waje kundega, papa? Oya, nibyo twako turayagana mutama n'ikibazo mbwa nakimubwiye ukuntu byakurikiranye gatoya, ntavyo kuregana. Ingorane ko kandi avuga yuko izo ngorane nawe we ngo uzihagazemo kuko yabiguze. Ariko papa, tuvugane mu muco. Nubwo usuzugura umugore wawe, papa, sinumva yuko wubaha umugore wawe ugafata umumaraya ukamuzana ukamuryamika ku gitanda umugore wawe muryamana. Ivyo yarabikoze rero. Bofu, reka kumwese. Umva, naramubajije, avuga ko ibyo bintu atavyagize. Papa, ahubwo gusa kimwe, nimba agomba gucura avuge neza, asabe imbabazi, kuko byarabaye. Beau-frère, ntushobore guharira.